Yo sé que estás aquí, Dios eterno, príncipe de paz. Yo sé que estás aquí, Dios eterno, príncipe de paz. Humillado ante ti, arrepentido, vengo a ti, Señor. Humillado ante ti, arrepentido, vengo a ti, Señor. Grandes son mis culpas, grandes son, Señor. Te fallé, perdóname, Señor. No he podido conservar. Canción Jehová es mi pastor. Jehová es mi pastor. Es mi pastor, nada me faltará. En lugares delicados, Él me pastoreará. Jehová es mi pastor, nada me faltará. En lugares delicados, Él me pastoreará. Aleluya, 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 aleluya. Jehová es mi pastor, Jehová es mi pastor, nada me faltará. En lugares delicados, Él me pastoreará. Jehová es mi pastor, nada me faltará. En lugares delicados, Él me pastoreará. Aleluya, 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 aleluya. Jehová es mi pastor. Caminando yo voy por las sendas de Dios. Él me da su amor, también su perdón. Caminando yo voy por las sendas de Dios. Él me da su amor, también su corazón. Aleluya, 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 aleluya. Jehová es mi pastor. Amén. Muy buenos días, tukuy piskunachus uyariwanchej, rikuwanchis, karu suyusmanta pacha, kay Bolivia suyumanta, tukuy qankunaman napayurimuyku, Tata Diospaj sutinpi, kay paqarinpi. Ajinaqa tarikuspa kanchis kunitan kay Perlapampa. Sindicato Ichuqata, ichari, kaypi kashan noqanchikwan hermanunchik Valeriano. Pay ñawisitumanta mana rikunchu. Hermano Valeriano, a ver, uj chikan testimonio willariwayku sutiykita, mayk'ajmantataq ajinaman tukuporqanki, ñawpaqta ma creyente kashaspa imayna karqa kawsayniyki, kunan creyente kawsayniyki imaynataq kashan. A ver, willariwayku, hermano. Ñawpaqta napayrisparaj kasaj maykamachus uyarikushan chaykama tukuy runa maskajkuna kunan paqarinpi kay 20 de agosto 2023 watapi napayamuychis tukuy yuyarimuqkunata sumaq paqarin nispa. Y kunantaq mayqintachus waturiwasaykiman hina sut'inchanaypaq maypichus nuqa qhipakuspa karqani 5 años papasuymanta wajcha warminaypata segundo básicomanta escuelamanta lluqsipurqani y yaqna lluqsipuspari entonces wisch'usqa hina karqani yaqnawantaq entonces mayqinpichus chayasqayman hina risqayman hina entonces llank'aspa kasharqani mayqinpichus mana yacharqaniraqchu imaynachus kay mundo kawsaynin chayta yacharqani mayqinchus Adán Evallata Adán Eva y chay kay pacha ruwakusqallanta yacharqani y chay hinamanta chantá rispa llank'aspallapuni entonces kasharqani mayqinpichus según kay artículos kasqanman hina de acuerdo a la reforma agraria artículo 42 capítulo 5 nisqanman hina y Constitución Política del Estado Declaración Universal de los Derechos Humanos nisqanman hina yaqnawantaq entonces declaraciones originarias karqa mayqinchus Quchapuchu Islapuchu Inkapuchu nin entonces chay kikin tullu kikin aycha kikin allpamari rikhuri inka allchi nispa chay declaraciones originarias llank'aspa yaqnamantataq mayqinpitachus karqa Congreso Nacional maypichus jaqay provincia Oropesa napi Cantón Purumapi del departamento de Chuquisaca. Entonces chaynamanta 1986 watapi 28 al 30 de agosto. Entonces chaynamanta entonces chayaspallataq karqani 1995 de octubre La Paz llaqtaman Confederación Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia chaypi yaqnamantataq Kasharqani llank'aspallapuni y rispa mayqenpichus 1992 mayqenchus 21 de junio hasta el 24 de junio 4 de la mañana. Y entonces asnawantaj chaypi niwarqanku noqata mayqenpis mana Dios kanchu nispa. Dios Tata Inti Pachamama nispa. Entonces inataqa Diostaqa español apamurqa nin. Entonces noqataj kutichirqani mana jinachu chay Dios kay pachata tukuy imata ruwan, entonces mana runa Diosta apaychanchu nispa kutichirqani. Jinamanta entonces Diospaj ruwasqan kay tukuy ima nispa. Chaynamanta mana discutispachu kawarqanku kikillanta 2008pi nacionalllataj karqa Cochabambapi chay Congreso Mundial manta napiña 2008piña kikillantataj niwanku mana Dios kanchu. Tata Inti Diosqa Pachamama Diosqa nispa. Yajnawantari manaraj chaypaj yacharqanirajchu mayqentachus Génesis capítulo 1 versículos 14 mana punta a punta yacharqanirajchu mayqen hasta 1manta hasta versículos 31 kama Génesis chaywanpis difindikuspa karqani. Pero chaymanta mayqenpitasus chay Congreso Mundialpi comisionispi parlaspa karqayku mayqenpichus jaywarqayku papeles lapicerota 1492 manta 1992 kama qankuna recursos naturales jap'irqankichik y kunantaj mañayku organizacionpaj makinman churanaychis recursos naturalesta jallp'a ukhumanta jallp'a patamanta nispa ajina planteaspa karqayku comisionpi y chaynamanta respuesta karqa q'ayantin 23 de junio 1992 watapi y chaynamantataj chaypi respuesta karqa 23pi kunan 1492 manta 1992 kama noqayku jap'irqayku. Kunantaj organizacionpaj makinman churapusqayku mayqenpichus dirigentes departamentales provinciales mañajtinku yanapasqayku punkunta yaykusqayku nispa. Yajnawantaj kunan chay jina kajtin 14 añospi Bolivia suyuta huelga generalqa. Yajnawantaj entonces kunan mayqenpichus represas ruwakun, obras ruwakun chaymantataj mayqenchus Españamanta qolqeta conseguimos chay yanapawanta ruwakushan chayta chay resolución ruwakusqanmanta kuspa kashan mayqenchus tima material. Y entonces yajnawan mayqenpis chaypi chay Congreso Mundialpi planteasqayku entonces mana entonces qhasi p'asqaspi. Entonces chaynawantajri chay temapi kashaspaqa chaykunata tukuchispa kasqayman llojserqa mayqenpas tema material, tema material orgánicamente. Entonces mayqenpichus noqa rejsisqayman jinaqa ni organización educativo, ni organización sindical, ni mayqen mana chhapusqachu ni ima ch'ichi ruwayku, ni alcoholwan, ni aqhawan, ni verapuwawan, ni ima ch'uwa. Entonces Dios Tata ley churasqanman jina Romanos capítulo 13 versículos 1 al 3 nisqankunaqa ch'uwa. Entonces kunanpiqa mayqenchus gobiernos kajkuna y tukuy gobiernomanta hasta dirigentetajrí entonces Pachamamaman churakushan, q'uwakushan, ch'alla tukuy ima. Entonces Tata Intiman mayqenchus 21 de junio q'uwakunakushan, q'uwarakushan tukuy ima. Entonces chay tukuytajrí entonces mana cheqamantachu kashan ni Todos Santos ni ima. Entonces chaykunaqa chijllasqa kashan. Qhawasqanman jina mayqenchus Segunda Corintios capítulo 6 versículos 17 18 nisqanman jina. Entonces chaypi niwanchik t'aqakuychej chay paykuna chawpimanta llojsimuychej ama chay chichipaj qhawasqasta llank'allaypichu nispa. Yajnataj entonces imakunas chay ch'ichayqa entonces apanan kashan Apocalipsis 21 8man pipis kashan. Mayqenpis kachun, católicopis kachun, u hermano kashaspa mana respetanchikchu Santa Biblia capítulos versículos chaypis atillanman pikunachus entonces mayqen de acuerdo a la Constitución Política del Estado artículo 4 mayqenpichus garantizaspa kan y chayman hinataq matikuna kashan mana ñuqanchik uykunachus imatataq niwanchik mayqentachus Jeremías 17, 5, 6. Tata Diosqa nin maldicisqa kachun pichus runasllapi atinaku atiniku sunqunpitaq Diosmanta karunchakuq runakunallampi atiniku. Chajra pampapi wiñakuq t'ola jina y rumi loqo kawsaymi risllanqapis rumi loqo ukhupi ni pijpa kawsanan q'ara pampapi kawsanqa. Entonces chayrayku ñuqanchik chay sumaq qhawakuna kashan siete siete ochopitaj niwanchik kusikuyniyuqmi kanqanku ñuqapi atiniku Diospitaq suyakuqnin mayu watapi sacha hina sapisnin mayuniqman sapisnin laqhisnin q'umillapuni kanqa q'ulli tiempo hamuptin mana qawinqachu ch'akiwata hamuptinpis puqullanqapuni nispa. Entonces chaykuna entonces kashan ñuqanchikpata kunan apananchik ñawpaq y chayhinamanta más 9 nin tukuy imamanta nisqa runa sunqunmi ch'awkaqa chaypi mana hampikanchikpitaq entiende atinmari nin. Entonces nillantaq 10 Noqa Tata Dios runaj sonqonta watuni, yuyaynintataj allinta qhawani imaynatachus ruwasqanman kawsasqanman jina qopunaypaj. Entonces chaykunaman kuna jap'ikuna sujetakuna kashan noqanchis. Entonces chay jinamanta noqanchis mayqenpichus chay chay capítulos nisqanman jinaqa entonces mana atinchischu mayqen chhapuyta chay mana entonces chayman jina mayqentachus kashan nasqa wakichisqa maypichus kashan Apocalipsis capítulo 21 1 2 hasta el 6 hasta 7 y chayman chayanapaj chayman chayaspa chayrayku chay 7 7 8 nishan Jeremías y chaytataq nishan 1 Juda uchayki jirru puntachasqawan nas qhelqasqa kashan diamante puntachasqawan chay mana ñuqanchikpa kananpaq. Entonces chaypitaq ñuqanchik mayqenpichus willarispa piman willarispapis chaymi hinalla ruwanapaq juranita munashan mayqenpichus kashan chayqa católicoman apuntapuspa kashan risqanman hina. Entonces chayman hina mayqenpichus kallantaq t'ukurinapi Génesis capítulo 2 versículo 7 imatachus nin. Pitaq ruwarqa runata? Dios Diostachu runachu ruwarqa? Dioschu runata ruwarqa? Chaymantapacha t'ukurina Génesis capítulo 2 versículos 21 22. Entonces chay tukuy t'ukurinapaj, entonces chayman umacharikunapajqa, entonces t'unayurinaña kashan maypis kaytaqa principales kashan Pastor Armando y hinallataq mayqentachus nisunna chay ñawistumanta nispa 11 de 27 de abril 2011 chaymanta kayman 90 días oracionta ruwaspa mayqenchus naman hina mayqenchus ruwanku 90 días turnuta chay Madre Dios 27 de julio pi 2011 pi recibikapuspa karqa Jesucristo y chaypita 28 de julio pi 13 minutos hinata terantimanta parlamuspa karqa Éxodo 20 Éxodo 20 nispa y chaypitaqa entonces chay Éxodo 20taqa kikin Diospa qhelqachisqa kasqanraykuchá ñuqaman chayta demostrawarqa entonces 27 con 24 28 pi chay 2 de la tardeta hinata lluqsimuy chay Babilonia llaqtamanta contraypi purtarikushanku lantista yupaycharikushanku tukuchisaqpuni chay llaqtata nirqa. Chaytajrí muy importante kashan tukuy runa umallikunapaq. Entonces lanti yupaychaj pitaq lanti yupaychani católico kashan. Entonces chaytataj qhawanallata tiyan mayqenpitachus chay ruwasqanman hina chay nisqanman hina entonces ñuqanchik chay Segunda Corintios capítulo 6 17 18 nisqanman hina chaywan llank'anapaq ñawpaqman. Ya entonces chayta chaypi tukurispa Y qhepanta mayqentachus pachi nispa mayqenpitachus pastor Armando tukuy uyarimojkunaman napaykuspa kasunchikman. Amén. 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 Bueno, imayna imaynatapis Tata Dioswan confianza naqtaña nisharqani repetispa nisa wataymanta ichaqa umasqa ima pisi pisimanta aportarispa un grano de arena hermano Abel esposan paykunapis ashka refuerzota churamunku también waway Rogelio esposan noqaykupis imachus kaypi noqaykuman parlanarikusqaykuman hina tukawayku chayta junt'ayku pero chaywantaj kunan qankunaman graciasta jaywaykichej kay visitariwasqaykumanta seguramente jamurqankichej tukuy sonqomanta kunan hinallataq astawan kallpachasqa espiritualmente kutipushankichej icha hermanasniy hermanosniy kay material alimentomanta icha mana walej atiendesqachu kankichej pero creeni espiritualmenteqa kallpachasqa kutipushasqanchejta y noqaykupis qhipakushayku kallpachasqa espiritualmente chayta nispa sanos libres vivos kutipunkichej maymantachus sapa uj wasisniykichejman hermanasniy hermanosniy. Gracias hermano Ponciano Alavi, también hermana Rosalía. Tukuyta, tukuyta. No, gracias niykichej hermano Juvenal, hermana Fidelia, también hermana Epifania, Tampata hermana con a hermana Paulina también. Ashka sacrificio ruwan a hermanoncha, hermana Sergio, Sergio Lorenzo. Sergio Lorenzo, hermana y hermana Gertrudis. Tata Dios ninchej ashkata recompensapusonqachej porque sapa ujpata kay sacrificio ruwasqanchej entiendesqay maqhasichu aunque mana chay chay ratochu pero creeni hanaq pachapi recompensanchej kashan. Munasqa hermanosniy hermanasniy ayna chay chay pensión astawan nimaychej pastor siervo de Dios astawan kallpawan qan sayarinki mayqenkunachus hermanasninchej hermanosninchej Chay kicharpana karqa. kashanku Kicharpa sumarqa. pero kunanmanta sapa uj ujkuna ujkuna yanapanakuspa chaqamanta Diospa palabranman hap'ikunanchis tiyan qayllakushaspa imatataq comprometikurqanchik chayta mana chinkachinanchikchu tiyan chayayta munanachis tiyan icha sunpunita hasta la meta chaypisi palabraswan kay tardepi graciasta jaywaykichik qankunaman Tata Diosninchikpa sutinpi munasqa hermanosniy hermanosniy gracias kachun qanman Tata Diosninchikman ajina kachun Tata Diosninchik uj watatawanpis kawsayta jaywarikuwasunchik chayqa wata kunan hinaqa kay tardeta hinaqa kuskallata astawan tardekamapis alabarikushasunchik Tata Diosninchikman munasqa hermanosniy hermanosniy gracias kachun chaywan tukuni.